Genesis, penod 4 ac adnodau 5 hyd at 7. Genesis 4, 5b to verse 7. I'll read all of this of verse 5 until 7. Edrychodd yr arglwydd yn ffafriol ar Abel a'i offrwm, ond nid felly ar Cain a'i offrwm. So fan hyn byddwn ni'n dechrau. Digiodd Cain yn ddirfawr a bu'n wyneb drist. Ac meddai'r arglwydd wrth Cain, pam yr wyt wedi digio? Pam yr wyt yn wyneb drist? Os gwneud yn dda, oni fyddi'n gymeradwy, ac oni wneud yn dda, y mae pechod yn llergian wrth y drws. Y mae ei wanc amdanat, ond rhaid i ti ei drechu. Wythnos diwetha, tra'n pregethu yn y bore, fe sonies i am ddig neu dicter Duw, God's anger. Ac roedden ni'n sôn am y cysylltiad rhwng digofaint Duw ar un llaw a chariad Duw ar y llaw arall. Roedden ni'n meddwl bydde fe'n dda i ni heno i edrych ar ddig dynion pobl. Mae dig Duw, wrth gwrs, yn dda. Mae popeth o eiddo Duw yn dda ac yn sanctaidd. Ac felly pan mae Duw yn ddig, Dyw e ddim yn ddig fel i ni'n ddig. God is not angry like we are angry. Pan i ni'n ddig, yna mae ni colli tymer. Dyw Duw ddim fel yna. Dyw ddim yn colli tymer. Dyw ei ddigofaint e ddim yn ddrwg. Mae ei ddigofaint e'n sanctaidd. I ni'n gallu addoli Dyw am ei ddicter. Ond, fel wedys i, heno ni'n meddwl bydde fe'n dda i ni droi at ddigofaint dyn, God, man's anger. Ac felly, ymateb Cain i sefyllfa oedd e ynddo fe. Felly ein testyn ni yw adnod 7, os lecwch chi, yr holl adnodau. Cyngor Duw i Cain. God's advice, counsel to Cain. Gwna yr hyn sy'n iawn. Gwna yr hyn sy'n iawn. A'n thema ni, a bore yma wrth ni edrych ar hyn gyda'n gilydd, yw ymdopi neu delio gyda gwrthodiad. Gwrthodiad, rejection. Dealing with rejection. Fe gafodd Cain ei wrthod gan Dduw. Ac roedd hynny'n boen real iddo fe. Ac i ni gyd wedi cael profiad o cael ein gwrthodiad. Neu feirniadaeth os licwch chi. Neu criticism. Rejection or criticism. Os ni ddim, fe fyddwn ni rhywbryd yn profi hynny yn ein bywyd. Falle gwrthodiad gan Dduw, fel Cain. Falle gwrthodiad gan yn y teulu. Falle gan ffrindiau. Falle yn y gwaith. Falle yn yr eglwys. Falle dim gwrthodiad yn yr ystyr caeth, fel gyda Cain fan hyn. Gadewch chi ni wneud yn fwy eang. Fel wedys i, beirniadaeth, neu rwystredigaeth, frustration, siom
o ryw fath. I ni gyd wedi profi y pethau hyn yn ein bywyd ni, yn dyn ni, oherwydd pobl, oherwydd amgylchiadau. Sut i ni'n delio gyda hynny? Fel gyda Cain, mae'n gallu fod o loes i ni, mae'n gallu fod yn boen, yn real yn ein bywydau ni. A mae'r adran yma yn helpu ni. Mae Duw yn helpu ni gyda y sefyllfaoedd hyn. Mae Duw yn delio gyda Cain. Mae'n helpu Cain. Mae moyn i Cain dod mas o'r stad yma. Ac mae Duw fan hyn yn helpu ni hefyd, i bobl pan i ni'n mynd i stad tebyg. Dewch i ni fynd trwy'r adnodau gyda'n gilydd felly, a gofyn y cwestiwn, beth ddigwyddodd? Iawn, yn syml iawn, beth ddigwyddodd yn mynd trwy, a bydd 4 pen gyda ni wrth i ni fynd trwy'r adnodau gyda'n gilydd. Pen cyntaf, yr ymateb, response. Sgwylwch gyda fi, 5B. 5B. Digiodd Cain yn y ddirfaw a bu'n wyneb drist. Be mae'n dweud yn Saesneg, Cain was angry, downcast, roedd e'n ddig yn Gymraeg, so dig, na le ges i'r gair fel wythnos diwethaf. Roedd e'n ddig iawn. Mae'r gwreiddiol, mae'n debyg, yn gryf iawn i ddisgrifio ymateb Cain. Mae'n dweud yn llythrennol, syrthiodd i wyneb his face fell. Ni'n deall yn dyn ni. Yn y gwreiddiol, mae'n debyg bod e'n dweud rhywbeth fel hyn, bod ei ffroenau, nostrils, bod ei ffroenau wedi chwyddo. Ni'n deall yn dyn ni. Pan mae rhywun yn mynd yn ddig, weithiau mae gwyneb nhw yn oltro, a mae ffroenau nhw yn chwyddo. Oedd ei falchder wedi i nafu. Fe oedd y mab hynaf. Oedd e wedi dod a'i offrwm i Dduw, ac roedd Duw wedi i wrthod ar offrwm. A beth oedd e'n neud yn wath, oedd Abel i frawd wedi dod a'i offrwm ac roedd Duw wedi derbyn Abel a'i offrwm Ac mae emosiynau Cain yn cynhyrfu. Mae'n grac. Mae'n ddig. Fe gwmpodd i wyneb Os ych chi'n edrych arno byddwch chi'n gallu gweld bod e'n ddig. Mae'n gwgi. Mae'n pwdi fel i ni'n dweud. Mae'n teimlo yn isel. A mae hynny'n arwain fel mae at hunan dosturi. Self-pity. Mae'n flin drosto ei hun. Dyma'r ymatebion naturiol, ffrindiau, pan i ni'n cael gwrthodiad, neu pan i ni'n profi siom, neu pan mae rhywun yn gwneud rhywbeth yn ein herbyn ni. I ni'n grac, i ni'n ddig. O weithiau mae'n gallu bod yn arswydus, ffordd i ni'n ymateb. Chwbod frightening, bron i ni'n teimlo bod ni'n gallu lladd rhywun. Neu, i ni'n cyddio fe, ond i ni'n meddwl am y peth, trwy'r amser, a mae mewn fan hyn gyda ni. Beth yw'r gair mae'r Saeson yn defnyddio? Brooding, yn dweud. Brooding tu fewn, mae'n troi yn obsesiwn gyda ni. Peth yma, ar ein meddwl ni. Y gwrthodiad yma, y siom yma, i ni wedi cael. Bore anos mae ar ein meddwl ni. A mae'r mwd yma yn gallu effeithio ar ein hysbryd ni. A falle bod e'n amlwg ar ein wyneb, ond falle dyw e ddim yn amlwg ar ein wyneb, ond mae e'n mewn fan hyn, serch hynny. A fel gyda Cain, mae hynny'n gallu datblygu ei hunan dosturi. Pwy fi. Ymateb. Yn ail, cerydd
A beth yw cerydd yn Saesneg? Rebuke, right? Cerydd. Yeah, rebuke. Verse 6, adnod 6. Verse 6. Ac meddai'r arglwydd wrth Cain, pam yr wyt ti fel hyn? Pam yr wyt wedi digio? Pam yr wyt yn wyneb trist? Mae Duw yn sylwi ar ein teimladau ni, ffrindiau. Mae Duw yn gwybod beth sydd tu fewn. Mae Duw a diddordeb yn ein emosiynau ni. Mae Duw a diddordeb yn ffordd i ni'n teimlo a ffordd i ni'n ymateb i amgylchiadau. Duw mor cymaint o ddiddordeb am yr allanolion ydy. Mae Duw yn edrych ar y galon. A mae eich concern dros Cain. Cain, pam i ti fel hyn? Pam i ti'n ymateb fel hyn, Cain? Dyle ti ddim fod fel hyn, Cain. Mae'n anaddas, inappropriate. Mae'n wrong. Dy ymateb di. Mae'n anghywir, mae'n ddrwg. Mae yna siwt beth, ffrindiau, theimladau cywir a da yn does e. Dyw pob emosiwn i ni'n profi ddim yn ddrwg. Mae siwt beth a emosiynau ac ymatebion da. Mae siwt beth a dig da yn does e. Such a thing as good anger. A fe ddylsyn ni trio meithrin hynny'n fwy. O na fydden ni yn ymateb yn fwy dig at pethau dylsyn ni fod yn ddig gyda nhw. Dig cyfiawn. Mae siwr beth ag alar sydd yn ddiwion, a tristwch sydd yn dda. A dylen nhw fod yno ni. Ond nid dyna beth sydd gyda Cain fan hyn. A nid dyna beth sydd gyda ni'n aml efe. Nid rhyw ymateb, nid rhyw emosiwn da, ond emosiwn drwg, ddig. Meddyliau anfuddiol, fel wedys i am y brwdyn yma. Hawdeddi, ac yn y blaen, hunan dosturi. A mae Duw yn gweld, ffrindiau, God sees, a mae'n enyn i anfodlonrwydd e. He's not pleased. Os oes rhywbeth yn berwi yno ni, os oes rhywbeth tu fewn, mae'n rhaid ni fod yn ofalus. Mae Duw yn dweud wrthyn ni, mae ein tad ni'n dweud wrthyn ni, dydy o'n ddim yn dda. Paid y bod fel hyn. Mae eisiau ti fod yn ofalus. Felly dyna'r ail peth. Cerydd. Ymateb, cerydd. Trydydd, challenge. Challenge. Adnod 7. Os gwneud yn dda, oni fyddi'n gymeradwy. Dim byd roedd Cain yn gallu gwneud am ei wrthodiad hyn. Oedd e wedi mynd. Mae yn y gorffennol. Fel i ni'n dweud, it's history. Gone. Neu hefyd, os ni wedi profi rhyw fath o wrthodiad, neu rhyw fath o siom yn ein bywyd, neu rhyw fath o rwystredig, mae wedi mynd. Does dim byd allan ni'n neud am dan o fe. Ond beth allwn ni'n neud yw meddwl am sut ni'n ymateb i'r sefyllfa. Sut ni'n ymateb yn y sefyllfa yna. Sut i ni i ymateb? Wel, mae Duw yn dweud wrth Cain yn diwedd fan hyn. Paid â ymateb yn ddig Cain. Paid â bod fel hyn. Paid â gadlu'r peth yma berwi tu fewn i ti. Paid â bod yn hunan dosturiol Cain. Gwna yr hyn sy'n iawn. Don't be like this. Do the right thing.
gyngor da yn diwedd gan Dduw I Cain ac I ni hefyd. Mae Ioan yn dweud yn ei epistol 1 John 3 yn credu fod Cain yn dyn drwg. Drwg. A mae Duw yn gweld, a mae Duw yn dweud wrth Cain, nawr Cain, stopia bod yn drwg. Stopia teimlo dros dy hun, a stopia bod yn drwg. Beth bynnag yw sefyllfa, wel, jyst gwna'r hyn sy'n iawn. A mae'n mynd ymlaen, yn dydy. Os gwneud yn dda, oni fyddi'n gymeradwy. Cain, os ti'n neud beth sydd yn iawn, bydde ti'n teimlo'n well. Bydde ti'n gymeradwy gen I. Bydd pethau'n gwella. Bydde ti'n cael dy dderbyn. Bydd y teimladau drwg yma'n mynd. Gwna'r peth sy'n iawn. Ffrindiau, mae'n air o gymorth I ni fan hyn yn does e. Does dim llawer allan ni'n neud am brofiadau gwael. Ni'n mynd I gael brofiadau gwael yn ein bywyd ni. Ni'n mynd I. A does dim llawer allan ni'n neud am rhai ni. Ni ddim yn gallu stopio pobl rhag canu law, brifo ni, na fi ni. Bydd pobl yn cymryd mantais ohono ni, efallai. A bydd beirniadaeth yn dod I ni. Dyma beth yw byw yn y byd. Ni ddim yn gallu plesio pawb. Ni ddim yn gallu neud llawer am y pethau hyn. Ond beth ni'n gallu neud yw ymateb yn iawn. Gwneud y peth iawn. Gwneud y peth iawn. Paid yw gadlu'r peth mae meddiannu ti. Cain. Gwna di'r hyn sy'n iawn. Weithiau, ffrindiau, pan mae beirniadaeth yn dod, neu mae amgylchiadau yn dod, mae'n haeddiannol. Ni'n haeddu'r beirniadaeth hynny. Yr oedd Cain yn haeddu y beirniadaeth a'i wrthod gan Dduw. Oedd I gael o'n ddim yn iawn gyda Duw oedd wedi gwneud. Ac felly roedd yn iawn iddo fe glywed hyn. Gwna yr hyn sy'n iawn. A felly ni weithiau, mae beirniadaeth I ni'n derbyn yn gywir. O, falle di ddim yn hoffi hynny. O beth ni'n neud? Wel, jyst neud y peth sy'n iawn. Ymateb yn iawn. Ond weithiau, mae beirniadaeth yn dod, a dyw e ddim yn deg. Dyw e ddim yn iawn. Beth ni wedi dioddef. Ond mae Duw dal yn dweud wrthyn ni, na'r hyn sy'n iawn. Os yw pobl yn delio'n anheg gyda ni, wel, I problem nhw yw hynny. I ni fod I wneud y peth sy'n iawn, bob tro. Mae Paul yn dweud hynny yn dweud. Jyst pidwch chi trio delio fe, gadewch ni Dduw. Jyst newch chi'r hyn sy'n iawn, bob tro. Gadael popeth arall I Dduw. Mae gwyddor bwysig fan hyn yn oes e ffrindiau. There's an important principle here sydd yn mynd trwy'r Beibl I gyd. A dyma'r egwyddor. Rhaid I ni beidio a gadael I teimladau liwio ein hymddygiad. Gaethwyd yna to? Rhaid I ni beidio a gadael I deimladau lliwio, to steer, to guide ein ymddygiad, our conduct. Gall ein teimladau ni harwain I argyfeilion. Our emotions, our feelings can lead us astray. Ni ddim fod I adael ein teimladau ein rheoli ni, yn hydrach I ni fod I wneud yr hyn sy'n iawn. A bydd ein teimladau ni yn dilyn.
Felly dyma'r siales I ni. I wneud yr hyn sydd yn iawn. Bob tro. Pedwerydd ac yn olaf. Rybydd. Warning. Adnod 7 ar y diwedd. Os gwneud yn dda, oni fyddi'n gymeradwy, ac oni wneud yn dda, meddw. Ac oni wneud. Os ti ddim yn gwneud yr hyn sy'n dda, y mae pechod yn llercian wrth y drws, y mae ei wanc amdanat, ond rhaid I ti ei drechu. Be mae hynny'n golygu? Mae Duw yn dweud wrth Cain fan hyn. Cain, hyd yma, does dim llawer o niwed wedi digwydd I ti. Hyd hyn, Cain, ti ddim wedi dioddef llawer o areit, ti'n teimlo'n ddiflas, ond na gyd sydd wedi digwydd I ti hyd yma, Cain. No big deal. Dim byd difrifol. Hyd yma. Ond, os dwi ti ddim yn ofalus, Cain, ti mewn trwbl. Na beth mae'n dweud? Mae lot waith yn gallu digwydd I ti, Cain, os nag I ti'n ofalus. Dyma tro cyntaf yn y Beibl, mae'r gair pechod yn troi lan. Mae'n debyg. A mae'r disgrifiad Duw o pechod yn arswydus yn geiriau hyn. Mae e'n disgrifio fel rhyw anifail sydd yn crepiad I lan. Chybod, chi wedi gweld yr raglenni yma, David Attenborough, a chi'n gweld rhyw gath fawr, fel rhyw llewbart. A'r ffordd nhw jyst yn crepiad lan yn dawel fach. Dawel. Trwy'r gwair. Achos neb yn sylwi bod y llewbart yn dod. Cain, mae pechod fel yna. Mae jyst yn crepad lan arna ti. Nawr mae rhaid ti fod yn ofalus. Neb bydd yn neidio arna ti. A wedyn, bydde ti mewn trwbl. Mae Satan bydy'r lle yn barod I neidio arna ti, Cain. Bydd yn ofalus. Hyd yma, ti jyst teimlo tipyn bach yn drist. Ond os nag I ti'n ofalus, bydd Satan yn dyladdu. Ni'n gwybod beth ddigwyddodd. Doedd Cain ddim a syniad ar hyn o bryd beth oedd yn digwydd, beth oedd mynd I ddigwydd. Petai chi'n dweud wrth Cain ar y pwynt hyn, Cain, ti'n mynd I ladd Abel. Bydde wedi chwerthin arno chi? No way, lladd Abel. Fel petai chi wedi dweud wrth Judas, blwyddyn cyn iddo fe frydechu Iesu Grist, ti'n mynd I frydechu bys y Judas a pawb arall wedi dweud. Na. Ond dyna beth mae pechod yn gallu gwneud, mae'n gallu crybad lan. Dyna beth mae diafol yn gallu gwneud I ni hefyd. Sawl ffrai, ffrindiau. Sawl ffrai. Dinod sydd wedi bod mewn teulu. Ond mae wedi chwalu'r teulu. Yn y pen draw. Sawl sgwrs diniwed sydd wedi bod rhwng dyn a gwraig mewn swyddfa. A chyn hir, mae'r gŵr yna wedi godi nebu. Sawl plentyn sydd wedi ei magu mewn cartref Cristnogol. Ond heb wedi farhau, heb cymryd wir sylw, ac yn hir, maen nhw'n bell I ffwrdd. Sawl person sydd wedi just edrych yn diniwed ar y we, just mynd trwy tudalennau ar y we, ond cyn hir, maen nhw'n glanio lan yn y jail am y pethau maen nhw wedi bod yn edrych arno fe. Pechod y rybydd I Cain, y rybydd I ni. Allwn ni ddim chwarae gyda pechod. We can't play with sin. Neu bydd pechod yn neidio arno ni. Mae rhaid I ti feistroli y dicter yma. Mae jyst yn dicter ar hyn o bryd.
Ti jyst ddim yn bach yn teimlo'n grac gyda rhywun. Mae rhaid ti feistroli e. Dod i ei ffwrdd, na'r hyn sy'n iawn. Neu bydd lot waith yn dod i ti. Ac felly dyna'r her, ffrindiau, rybydd i ni. Siwt ni'n mynd i wneud hyn cyn bod ni'n dod i ben. Pwy sy'n gallu gwneud hyn? Ni ddim ydyn ni. Ni ddim yn gallu gwneud yn iawn. Dyn ni ddim. Mae eisiau help arna ni. Ac yn ôl gyda'r bore yma mewn gwirionedd yn dyn ni. Mae eisiau rhywun arna ni i fod gyda ni. Mae eisiau Iesu Grist arna ni. A'i nerth e bob dydd. Mae eisiau ysbryd glân arna ni. Fel bod ni'n gallu gwneud yn iawn. Ni gyd mynd i fethu ar ben ein hunain. Mae angen gras Duw arna ni. Mae rhaid i ni gyd mynd ar ein gliniau bob dydd. A dwi'n helpa fi arglwydd. Helpa fi. Dwi'n wan ebddo ti. Ond gyda ti, fe allai wneud yr hyn sydd yn iawn. Mae yna wythnos newydd o'n blaen i gyd, ffrindiau. Wythnos newydd yn dechrau heddi. Pwy a wyr beth sydd o'n blaen ni? Ni ddim yn gwybod. Ni ddim yn gwybod beth yw'r heriau. Falle fod yna brofiadau anodd o'n blaen ni. Wel, Duw ar oedd y ras i ni. I wneud yr hyn sy'n iawn. Amen. Ddim yn ei orffen trwy gyd gan i emyn 546. So it's back to the hymn.